Maysa kadagiti insuro dagiti dadakkel ko, ket ti kinapateg ti panaggaget iti panagtrabaho, ken tinasayaat apan nakikadwa. Ikabil mi iti styrofoam, tapno saan a madadael, ket mapreserba ti mayat a buyada. Iti lugar mi, agmula kami iti antorium ken sabsabong a mailako. No dumakkel, apiten mi ket ilako mi. Da kami kadagiti gagayam ken aantimi, ket agmay maysa nga agtrabaho iti sabungan. Ti panagtitinulong mi ket importante launay iti trabaho. Dagiti lalaki ti mangbagkat kadagiti nasaw asabsabong, ket ipanda ilako ija bagyo. Ipanda kadagiti gumatang. Adagayam tititila ko mi. Okay. Mano? Goray, wen nakalanti bayad. Wan, So dayto jain mo na nga bayad niya. Sa daytoy agoray wen. uray makabannog, ket addamot ti sweldo. Mapnek kami iti naaramidan mi a trabaho. Sige, ingat wen. O sige nga Rod. Imbag taawan ti bagyo idi nagpurdiya tayo. Marot. Adda abong dagiti sabsabong, tapno na saysayaat ti panagdakkel da. Iti inaldaw, agsagana ak nga rod amapan ag trabaho. Dagiti aantik, kat addadan iti sabungan no makasangpetak ijay. Kat nimot angkel ti mangiman manihat.
Ay, nalabisan gayam ti oras. Intayo pa'y agmerinda. Kat no pa nagmimerienda, agi istorya kami. Maipapan kadagiti mapaspasamak iti aglawlaw. Nagpudot. Anyat orasan? Naragsaka kon. Taad dati na urnong ko anabalor nga antigo a kwarta. Hara, wen garod, imbag ka pa'y taad da ornong mo. No siyak gamin kat awan ti maornong ko nga kaslakasta, agdiritso amin ti mausar ijay balay. Dahil ti kamayatan tinagagat ag trabaho, ada ti maornong na. Kasla ni daytoy. Siyak gaming kat makipurpur diak matlang. Iso nga awan ti maornong ko. Kat iti panagawid ko, nalagip ko ti istorya ni Aida agayam ko, kan ti ikit ko. Maipapan iti kinarigat ti bihag. Kat oray siya, ada magproblema. Ngam nakunak iti bagik, kas tala ti bihag dito'y lubong. Nasuruanak ngat nga agimpad iti kwarta, a makatulong to kanyak iti masakbayan. Kabayatan ti pan nakaluto ti kanak, nairwa makon amang buya kadagiti naurnong ko nga antigo a kwarta. Kat iti panaglabas ti tiyempo, nakaurnongak iti 10 nga antigo a kwarta. Kat ti kaudyan nga inala, iso ti kanginaan. Bakaragsakak amang linlinis, tapno agtalinaed ti kinasilang na. Hello? Oh, apay nga imawag ka. Ada ka di problema? Pakibagaman kiniamo ta anak makatrabaho no bigat. Sakit dahito yung anak ko ta apang ko pa'y pa-check up. Sige, salamat. Wen, sige, maawatak. Ibagaktukan ni boss inton bigat. Agan anad ka ha?
Pitula ang dagitoy. Nakatulidan nga ta dagiti dadduma. Biro kak dagiti dadduma. Agwalisak. Tapno mabiro kak ida. Siyam amin dagitoy. Ayan ti dadduma. Ti kaudyan anapukaw, kat isot kanginaan. Ginatang ko iji bagyo, nga isot ti kabayagan a binirok ko. Sayang ti banog ko. Tanapukaw kit din. Siyam ti addan ditoy. Ang nasakit ti rikna kanapukaw ti maysa. Awagak man ni Aida. Hello? Naimbaga rabiim Aida. Saana ka makaturog amang pampanunot itinapukaw ang maysa nga antigo a kwarta. Apay, nya gamin ti inkastam, nya kakasta na nga napukaw. Itay ngamin addaing mawag. Naibatak ti balkot na. Kat naiwaras iti datar. Idi binirok ko. Kat bilangak. Kurang matan iti maysa. Sinilawak. Nagwalisak. Sapay kumaat mabirukak to. Han ka nga agdanag, adda lang dita, wino na tinag dita sirok. Wan, agyamanak. Jak makaturog idirabi amang pampanunot iti pan nakapukaw ti maysa a kwarta.
Anya pa'y ti sumangbay. Uray na dagsen ti riknak. Napanaklat ta nagtrabaho. Tinapukaw a kwarta. Naipisok gayam itipitak. Ugasag. Tapno kas lamat lah kabarbaro. Hari ko'y sahay palata, diyan pinukaw makakukuha. Inako diyan to ang hampa, tabang tapiton pa siya. Jati di simpulan, Awagak man gayam ni Aida. timoy indento kagayan. Hello, Aida. Nabiro ka kung may saan napukaw, idi rabi Ay isu, mayat kat nang biru kam ngay. Iti sirok ti ruangan. Kunak no anya dyan na silang. Isumat gaya man. Natulid siguro idi rabi kat naipisok iti ayan ti pita. Kunak no anya dyan aksil silang. Ngam isumat gaya man dyan napukaw. Ay isu, mayat ta na biru kam. Wen nga rod, iso amanipod ita. Talaga nga alwadak daytoy. Makiyamanak kan makiragsakak, ta na biru kamon day ta may sangan na pukaw. Wen nga rod, agragsak ta. Sige nga rod. Nakaragragsakak. Nagsala ak iti sala ti panagyaman. Gaputa na sarakak ti maysa anapukaw ag kwarta. Basan tayo garo ti Sao ni Apo Diyos, ito'y San Lucas, Kapitulo 15, versikulo 8, aging na versikulo 10. Winukas pangarigan, adat sa nga pulo abagi ti pirak ti maysa a babae. Kat numapukaw na ti maysa, anya ti aramid na, gantan na ti pagsilawan, sagada na ti balay na, kat agbirok asipapas na, aging na ang masapulan na. Apaman ang masarakan na, ayaban na dagiti gagayim na ket kakaaruban na. Agrambak tayo, kuna na kadakwada, ta nasapulat madlaan inapukaw ko ang kwarta. Kastamat, ibaga kada kayo, nga agragsak dagiti angheles ti Dios gapu ti maysa a managbasol nga agbabaw. Datayo nga tattao, mayarig tayo nga napukaw gapu ti basol. Ni Apo Diyos ti inkasta na, gapu ti kinadakkel ti panag-ayat na kada tayo, ta nabalor tayo, inbaon na mismo ni Apo Jesus ta isu ti perfecto. Isu na ti pudpudno nga mangikaro ti basbasol nga han tayo kaya nga ikaro. Isu nga nagbalin isu na kaslada tayo nga tao, inanusan na ti rigat,
ipapatay ijay krus ngem nagungar iti maikatlo nga aldaw. Para kenyak tapnohan tayo madusa ijay impyerno. Kat agtalak tayo ijay nga inaramid na. Agtalak tayo ijay nga inaramid na. Kayat ni Apo Diyos nga mamati tayo ijay inaramid jay anak na ijay krus para tibasbasol tayo. Isu nga sinubli na datayo babaan jay anak na. Salamat ni Apo Diyos ti may dayaw. Yari ka ti kwarta nga pinukaw aking kukuha. Kanayon birbiro kena tanapatekin kwa na. Idi na sa pulan na pirmi tiragragsak na. Kagayam na inayagan na. Kaput baso na pukawa ngam ti Diyos inayat na. 10 tinamnama kenawan maramida ngam minsalakan na. Asinati inyag na langit pain karina. Natay ni Jesus ijay krus daranakit nagayos. Tiyal daw may katlo nagungar nga agpaiso. Tapno makomplito iti salakan ko anak madusanto. Panuno tantay kadi itidak ko na kasi nga intag ti Diyos apo para kanda tayo in sakripisyo na bugbugtong nga anak na tapno hantay madusa. In sakripisyo na bugbugtong nga anak na tapno hantay madusa.